E promé pago ku a bai pa kompanianan a bai outomátiko i esei a pasa na aprel di 2020. Señor Presidente, na aprel 2020, hopi ainda no tabata konkreto. Aruba ainda tabata den diskushon ku Hulanda pa sa kon por bai duna supsidio di salario. Ainda nos no a yega pa e kondishonnan ku kual esaki tabata bini. Pero na momentonan ei tambe, señor Presidente, nos ta trahando análisis nan pasa kon duru e pandemia aki lo hit nos pais, ekonomia di nos pais, señor Presidente. Na mesun momento, einan Standard Poor's a saka su evaluashon di pais Aruba, kaminda ku ta indiká ku nos pais ta number 1 ariba isla na, perdon, number 1 ariba lista na mundu pa su ekonomia wòrdu afektá, di kual nan a premirá ku 44% di nos ekonomia lo disparsé dor di e pandemia akinan. Esei, señor Presidente, tabata 3 aña pasá e preshonnan ku ta eksistí. Paso, señor Presidente, ya ku mi ta papia di preshon, laga mi splika kos ku nan tambe, sobre e reunion ku ta un importante, p'esei tambe parlamento a manda yama mi. Pero, señor Presidente, ta hopi lastimoso sí. Pa bo mira ku bo tin ku trata algu ku a salba 90% di ekonomia di e pais aki ku awe Dios grasia ta drai. Anto oposishon no ta aki den, señor Presidente. Ma tin dos hende di oposishon aki den. Full partido AVP no tin. Mi ta komprondé. Nan tin preshon di otro kos, señor Presidente. Awo, mi sa, kisas lo bo ta bai bisa mi, Minister Maduro, esaki no ta tópiko di agenda ya, ke mi tene na tópiko di agenda. Señor Presidente, bo tin tur bo rason pa bisa esei, pero, señor Presidente, bo tin ku duna mi mi rason sí. Ku e lei ku nos ta trata aki, tabata uno importante, ta uno importante pa formalisá lokual ta e yudansa aki, ku ta danki na e yudansa aki, awe, pais Aruba por ta, manera ku ta i awe nos tur por ta pará akinan sintá aki den, señor Presidente. Pasobra si ekonomia di pais Aruba lo a kibra na 2020, e senario lo tabata uno kompletamente diferente i sigur den sala akinan, señor Presidente. Anto tambe, pasobra awor akinan tin problema den partido, bo ta komprondé, señor Presidente, pero e problema den partido no por libra bo di bo responsabilidat komo parlamentario pa un lei asina importante ku a salba ekonomia di bo pais, 90% di bo ekonomia, anto awe bo presta, ku ta pasó tin rankamentu kabei den manera di bisa den partido, awe no ta aki den pa asumí e responsabilidat. Señor Presidente, p'esei, ta relevante, na mi humilde opinion, pa trese esaki aki den. Pasó kiko ku ta, ku por ta pasando den bo partido, no por ta mas importante di bo trabou di representashon i di trata i di formalisá, lokual awe ta wòrdu formalisá, kual ta un yudansa, señor Presidente, ku bo bai puntra kualke di kompania chikitunan ei, puntra nan kiko nan lo hasi si nan no haya e 4 mil florin aki pa kwartal, señor Presidente. Bai puntra nan, sigur esnan, ku a keda haya esaki tambe den 2021, puntra nan kiko nan lo hasi sin e 4 mil florin einan.